Tere kõigile kuulajatele ja vaatajatele. Alustame Arko Akadeemia podcastiga ja täna räägime tegelikult sellest, mis puudutab siis, kuidas tõsta väärtust läbi kinnisvara lavastuse. Mis asi see lavastus on? Ja ma olen täna palunud endale appi kaks spetsialisti ja eksperti ja Liis Reisner, sisekujundaja. Tere sulle! Tere teile ka! Ja siis Arko Vara kinnisvarabüroo turundusjuht Merlin Vill. Tere! Räägime alustuseks sellest, et arusaadav on see, et täna kinnisvara on kuum asi ja isegi inimestele tundub, et kõik müüb, siis jätkuvalt on vaja tegelikult rääkida sellest, et kuidas nagu väärtustada kinnisvara. Ma läheks kohe tegelikult alguses selle elevandi juurde, selle suure elevandi juurde, kes toas on, inimesed küsivad, et mis asi on kodu lavastamine või kinnisvara lavastamine. Liis, lavastamisega saavad aru kõik, mis puudutab näiteringist, teatrist, aga kuidas see nüüd kinnisvarasse sobib? Ja see on sõike natukene veider otse tõlge ingliskeelsest väljendist home staging. Ja sisuliselt on see siis see, et valmistame läbi kodu lavastuse, et kinnisvara kas müügiks või üüriks ja see peaks tooma välja rõhutama kinnisvara häid külgesid ja mitte rõhutama nõrkusi. Okei, nii et see on selline teadlik lähenemine nagu selle esitlusele, et ta oleks emotsionaalsem? Mingil määral emotsionaalsem ka. Aga just jah, ma rõhutakski just seda, et ta toob, näitab häid külgi rohkem. Ta näitab kinnisvara sellena, mis ta tegelikult on, näitab seda potentsiaali veidi rohkem. Sest noh, me kõik teame, et milline see kodu on siis, kui sa siin igapäev sees elad, et see ei ole siis ideaalne. Et näidatagi seda, mis see võiks olla uue inimese jaoks. Mitte seda, mis sa võib-olla päris elus nagu igapäevaselt on. Absoluutselt. Kui me räägime üldse kodule nagu väärtuse andmisest või ütleme müügiprotsessi algusest, Merlin, sa oled aidanud sisse kujundada ja kindlasti ka kinnisvara maakleritele nõu anda, et kuidas see vara väärtus siis nagu kasvab, et mis need sellised põhilised esimesed asjad on, mida maaklerid müüjate jaoks teha saavad, et seda väärtus? No tegelikult ma ütleks, et see kodulavastuse kohta veel, et mis see on, nagu see ongi kodu ilusaks tegemine. Et me tahame, et kui see ostja nüüd tuleb sinna korterisse, et see korter näeks võimalikult hea välja, võimalikult ilus, hubane, kodune, et ostja suhestuks kinnisvaraga võimalikult palju, et ta tunneks ennast hästi seal sees. Ja kuidas nagu tõsta veel seda kinnisvara väärtust ongi, no esimene asi on ju üldse suur puhastus ja koristus, et ei oleks mingit tolmurulle, mitte kuskil esik oleks võimalikult puhas, avarneks välja ja ütleme, et võibolla puhastusele lisaks siis vahest on hea teha ka väikest remonti. Et kui on mingid kriimud, kraamud kuskil seinte peal, et siis värvida neid seinu üle võimalikult neutraalsetes toonides, et midagi sellist. Okei. Ma mõtlen selle kodulavastuse peale ja ma mõtlen, et inimeste maitsed on väga erinevad. Et Liis, kui sa aitad kliente ja kuidas see välja näeb, et millisest maitsest sa tegelikult lähened? Et kas see on see, et Liis Reisner sul on oma stiilimaitse või sa tegelikult ikkagi püüad nagu vaadata üks sellest kinnisvarast lähtuvalt, omanikust lähtuvalt, et mida sa arvesse võtad? Ma üritan vaadata mitte enda vaatepunktist ja enda maitsest, vaid sellest, mis läheks võimalikult laiale hulgale inimestele peale. Et muidugi kõigis kodudes on juba mingisugune oma käekiri, et võib osades kodudes seda natukene nagu pehmendada, et see auditorium oleks just kui suurem, kellele siukene asi võiks meeldida. Osades kodudes natukene midagi juurde panna, mingit särtsu, et ta olekski selline, mis võimalikult paljudele inimestele tunduks võimalikult meeldiv. Ja mis Merlin mainis, koristamine on lihtsalt kõige alus. Kuvida, kas see ideena jääb sageli viimaseks sellepärast, et kui ma olen ka ise
kinnisvara kas müüki käinud võtmas või, või objekte vaatamas, siis mis seal salata? Tegelikult väga sageli see on esimene asi, mis on nagu jäänud tegemata. Just see puhtus. Ma usun, et vist ostjad ikkagi näevad seda üks peaaegu et esimesena. Eriti ma arvan daamid sageli, et kuidas siin keegi korda hoiab. Ja, ja just, et, et kui sa ise eladki igapäevaselt, siis sa nagu harjub ära mingite asjadega, aga kui sa lähed uude kohta, siis sa märkad palju rohkem ja, ja mingil põhjusel võibolla on nagu müüjatel see mentaliteet natukene, et aga mis sa ära ei ole, et nad näevad ju ikka, nad saavad aru, et siin on kaks tuba ja köök ja vannituba, et... Et jah, nad ei mõtle võibolla selle just emotsionaalse poole peale nii väga, et kui sa tuled sisse, mis su see esmamulje on, vaid selle peale, et noh, ka ta on ju siuke nagu ta on, et me ju selle eest küsin raha, mitte koristamise eest. Aga tegelikult. No, tegelikult läheb korda, eks ole inimestele. Ja kõige hullem lugu ongi see, et, et kui on tehtud hästi ilusad pildid kuulutuses, nagu no, filigraansed väga hea nurgal tehtud nii-öelda siuke lavastus, fotolavastus ja kui siis päriselt tuleb see ostja korterit vaatama, et, et kui ta nagu näeb seal noh, sellist parajalt laga nagu laiali, et, et see on kõige, kõige hullem variant. Ja, et see on kindlasti ka see koht, kus, kus maaklerid ja müüjad peaksid ise ka olema nagu teadlikud, et nad ei müüks nagu piltidena ühte asja ja siis päriselus nagu teist asja, et Et, et jah, loomulikult see nagu fotolavastus on, on tore ja ilus, aga kindlasti peab mõtlema, et ka pärast seda emotsiooni edasi anda, et ei tekiks pettumust. Ja kindlasti ei ole fotolavastuse mõttega see, et petta inimesi või et, et üritada meelitada millegiga, mida ei, ei ole nagu olemas või, või mingisuguseid asju puudusi sihilikult nagu varjata. Ei, et see on pigem just rõhutada ilusid asju, aga... See on nagu üks samm, et sealt tuleb ka minna edasi lõpuni. Ja, ja no, ma ise kujutan ette, et see on väga lühinägelik, et sa paned nagu väga ilusad pildid ja siis inimedab kohale ja siis ta pettub. Mis on, kus juures see on olnud klientide tagasside, et kinnisvara pildid olid nii ilusad, läks kohale ja lihtsalt see emotsioon kukkus. Ma kujutan ette, et kuna suur osa ostu otsusest on ju emotsionaalne, mis kõik, mis rahvas ütleb, isegi kui mees tuleb koju, et ma pidin selle Ferrari ostma sellepärast, et see oli jube odav, et see on emotsionaalne, siin puudub väga ratsionaalne, et, et see, see on tegelikult tähtis, et see pildi emotsioon ja selle päriselu emotsioon oleks võimalikult nagu koos. Ja ma saan aru, et siin tegelikult seda staging upi tulebki. Et ta aitabki lavastada võimalikult selle, selle pildi ja päriselu või selle, siis selle, selle emotsiooni nagu tasakaalu on. Just, et see pildi jaoks lavastamine nagu just kui paneb selle standardi paika, et müüja näeb ka, maakla näeb ka, et mis on nagu võimalik ja kus maal see nagu standard võiks olla, et siis kui sa esitad ka klientidele, et siis see võiks olla kogu aeg selline nagu spot on. Absoluutselt. Meeldi, ma saan aru, et Arkovara maaklerit, et võiks midagi sellest oodata. Jaa, kindlasti. Et, see on selline maakleri igapäeva töö, et, et kui ta võtab objekti vastu, ta suhtleb müüjaga, et, et nagu, ta, ta peab olema veendunud, et kui müüja... Kui, kui objekti nagu näidatakse ja ostja tuleb sinna sisse, korterisse sisse, et siis see korter on nagu sellises korras, nagu ta fotodel oli. Just. Ja maaklerid peaksid nagu selle seisukorra garanteerima siis vahetult enne objekti näitamist. Ja ilmselgelt ei ole see väga lihtne, sest selline professionaalne ausus kipub olema nagu jääma sinna varju, et oi, aga ma ei julge peale öelda, sellepärast äkki ta siis ei palka mind ja nii edasi, mis kõik on tegelikult väga lühinägelik. Aga ma viskan meil ette, Liis Mõred, sinu poolt saadetud ka siuksed slaidid, et siin on tegelikult, ma vaatsin, enam vähem nurk on sama mõlemal pildil, aga ilmselgelt on siin paremal pildil midagi ilusamat. Mis siin siis nagu tegelikult tehtud on? Tegelikult ega midagi väga keerulist ei ole tehtud. Samale linale paar patja juurde visatud, lilled juurde, et tekike peale ja kohe tundub ju palju kubasem või et juba piltide pealt tekitab nagu seda tunnet, et, et oh, nii mõnus magamistuba. Ja et kui sa siis lähed kohale, see näeb ka täpselt samasugune välja nagu pildi pealt, siis juba on nagu see hea emotsioon tekinud. Just. Ma paneme edasi järgmine pilt. Siin on ka, mulle tundub, et siin on
mõned pehmed asjad toolide peale, natukene lilli ja see juba näeb välja palju atraktiivsem. Just, et ma üritan ka hästi palju võtta arvesse, et mis ruumis endas juba olemas on, et kui siin, kuna siin on punane köök, et siis natukene seda tonaalsust nende taimedega rõhutada, kuna on hästi palju sellest metalli ja puitu, mis on üsna nagu karmid materjalid, et siis seda natuke pehmete paljakestega teha üldmuljelt pehmemaks ja hubasemaks ja kohe jälle köök näeb selles mõttes kodusem välja. Just. Aga ei ole siuke, et keegi siin paras ja kui just elab ja tal on söögi tegemine pooleli jäänud. Nagu tavaliselt juhtub, et köögi see töölaud on täis maitseaine, karpe ja köögimasinaid ja nii edasi, et siis kogu menüü on alati nähtavalt. No meie ees on veel üks pilt, siin on, ma näen, et siin on nagu vaip ära vahetatud ja loomulikult tasapind on, diivani laud on tühjaks tehtud. Just, et see, kus juures on üks mu lemmikuid enda enne ja pärast pilte, et tegelikult ju tapeet, diivan, laud, kõik on nagu sama enne, et vaiba vahetasime välja. Vaip on üks selline asi, mis aitab väga hästi ruumi suurust rõhutada, et kui vaip on valitud õige suurusega, siis ruum paistab avaram, kui see on kas liiga väike või liiga suur, siis see jällegi visuaalselt mängib ruumi kahjuks. Ja samamoodi kõik igasugused isiklikud asjad, mis viitavad nagu eelmisele omanikule, siis et need võiks panna eest ära igasugune üleliigne pudipadi, mida ei ole vaja ja mis tõmbab fookuse tähtsatelt asjadelt ära, need kõik minema. Merlin, kui sina vaatab praegu neid pilte, ma saan aru, et kui me räägime üldse nagu maaklerid, kes ju müüvad ja turundus, kes loob seda sellist ka pilti või kuvandit, et tegelikult selle pildi, selle pärast pildi eest võib küsida isegi suuremat müügihinda, sellepärast, et ta on kuidagi nagu, näeb välja korrektne ja kodusem. Kuidas sulle tundub? Ma ei tea, kas nüüd päris seda väga palju suuremat müügihinda saab küsida, aga kindlasti selle teise pildi põhjal müüb paremini see objekt ennast nagu maha. Et, saad rohkem ostuhuvi. Ja et tegelikult loeb ikkagi ju see, et milline see objekt välja paistab siis, kui klient on korteris sees. On, absoluutselt. Ja eelistus on see, et sel hetkel, kui maakler esitleb kinnisvara ostjale, et see kodu näeks võimalikult samasugune välja tegelikult nagu siin pildi peal on. Mm-hmm. Absoluutselt. Nii, siin on veel liis üks pilt. Kirjad on lihtsalt mõned kuulevad meie saadet, et siin on vannitua pilt ja vasakule mm-hmm. tundub küll pildi ja kaamera ka pisut kehvem, ausalt öeldes, aga rätikud on laiali ja hügeenivahendid ka. Ja just, et siin ka täpselt sama lugu, et kõik igasugused asjad, mida sa tegelikult võib-olla igapäevaselt vannides kasutad, peaksid olema võib-olla natuke rohkem ära pandud ja lisatud mingi korreksimad asjad. Näiteks vannitubades mõjuvad hästi värsked, valged rätikud näiteks, mis tekitavad kohe automaatselt puhtamat ja värskamat tunnet ja nagu sa näed, hoopis teine vannituba tundub. Hoopis teine tunne. Seal oli näha, et mingid harjad ja harjavärs, mis paistab selle kapi tagant, et sellised väiksed asjad on uuel pildil ära peidetud. Kui vaadata täiesti portaalides lihtsalt ringi kinnisvara kuulutus, siis tegelikult ma ütleksin, et see on üsna tavapärane, et tegelikult pildistatakse nagu kliendi kodu sellest vaates, kus ta igapäevaselt elab. Ilma, et sinna oleks isegi sekkutud, et üks osa meie maakleri treeningust on täna analüüsida tegelikult portaalide kuulutusi ja mida ma olen näinud, et kinnisvara maaklerid, kes alustavad oma karjääri, vaatavad portaali ja ütlevad, vau, aga siin pole mitte midagi jälle tehtud, et selline suhteliselt tavapärane pilt, kus käterätid on laiali, hügeenivahendid on igal pool loomulikult ka, nii nagu nad igapäevases elus kipuvad olema, aga me räägime täna sellest, kuidas müügiks ette valmistada tegelikult kinnisvara paremat küljest näidates. Liis, järgmine pilt, siin on üks vannitua pilt taas, kus kõik on laiali. Ja jälle see vana hea punane harjavars paistab seal kõigepealt. Et ongi, et nagu eelmisel pildil ka oli, et tuleks parvestada nagu selle värvikammaga ka, et need asjad, mida sinna juurde paned või need detailid, mis jäävad, et need annaks juurde sellele ruumile, et sellised väga järsud värvid tavaliselt ei mõju hästi, sest et need ongi spetsiifilisele maitsemale, et sellised
neutraalsed värvitoonid, valged mõjuvad alati väga hästi. Absoluutselt. See ütleme, et kui ka pilte vaadata, siis üks tegelikult kutsub ostma või üks kutsub nagu vau, wow, et kui isegi, kui see oleks, ma ei tea, majutusasutuse hotell, siis sa vaatad, sinna ma tahaks minna, eks ole? Ja just täpselt. Ma panin isegi tähele seda, et tegelikult valgus hästi palju mängib ka rolli, et kuidas on pildistatud, mis valgus on, et esimesel pildil oli nagu põhimõtteliselt valgustust ei olnud peal, teisel pildil oli valgustus peal ja teine tunne on. Ja vist lilled olid ka selle kapit. Siin on näha, et just ja. Väga palju efektsimaks teeb. Just ja kindlasti üks asi ka, et mida tuleb enne fotode tegemist tähele panna ja siis ka, kui sa kliendiga käid, et lambipirnid oleksid ilusti vahetatud, kõik toimiksid, et ei ole seda, et paned lambi tööle ja siis mingisugune strobo hakkab kuskil nurgas peale. Et suksed väiksed detailid tegelikult mõjuvad. Kusules ma arvan, et sul ongi õigus, et suur osa sellest kaunidusest, sellest ilust, sellest emotsioonist on väikeste detailide tähele panemine. Just. Et need peaksid olema sellised, mis just kui jäävad nagu taustale, nad on meeldivad, et nad ei tõmba need detailid endale liiga palju tähelepanu sellelt nagu üldpildilt ära, aga pigem niimoodi vaikselt tasakaalukalt rõhutavad. Ja näiteks siin samamoodi, et esimesel pildil on selline väga intensiivsetes toonides voodikate ja teisel pildil on nagu neid toone natukene rahulikumaks tõmmatud, siis kogu tuba näeb nagu harmoonilisem välja või rohkem nagu kutsuvam. On jah, siin on veel üks ilus pilt, kus voodikate on vahetatud ja tundub ka, et kuidagi voodi on ka valgemaks läinud. Eks ole, näed, lamp jälle põleb kohe ja avaram valgem mulje. Et esimene pilt on võib-olla siuke, et kui sa scrollid seda kinnisvara portaali, et noh, siis võib-olla scrollid nagu üle. Teise peale juba nagu korraks peatud ja hakkad nagu lähemalt vaatama, et millega tegu on. Absoluutselt. Nii, veel. Nüüd Merlin, mõned siin sinu poolt toodud pildid ka, et kuidas luua sellist läbi disainiga sellest kodutunnet või mis nende piltide peal kõige rohkem kõnetab? No siin on tegemist ühe arendaja näidiskorteriga, et miks ma need pildid tõin siia sisse ongi see, et anda siis vaatajale nagu info selle kohta, et arendajad teevadki näidiskorterid just selleks, et kliendil tekiks hästi hubane kodune tunne, et ta samastuks selle kohaga ja ta tahaks seal elada, et kui sa ostad nagu tühja korterit või ütleme, tuus arendused üldjuhul ongi tühjad, on ju, et siis sisustatud näidiskorteris sul on palju lihtsam kliendile tekitada seda muljet, et sellest vau muljet, et kui äge võib olla elada siin. Absoluutselt. Mulle ka tundub, et neid ka korterid vaadates, siis ma saan täiesti aru, miks ma tunnen kohe, et ma tahaksin sinna sisse kolida või ma hea meelega tahaks vähemalt seda vaadata. Kui me räägime üldse nagu veelkord lavastusest ja need pildid olid tõesti nagu väga veenvad ja mõnusad, ma saan aru, et üks asi, mis sageli täna, ütleme ka kinnisvara müümisel nagu ette jääb või takistuseks on just see, et see müüja iseloom või see, kes müüja on, jälitab selles korteris iga nurga peal. Kui oluline on tegelikult selline neutraalsuse loomine, et natukene nagu seda müüjat peita, et ostja suudaks siis nagu ennast ette kujutada. Et ma ei tea, Liis, kommenteeri sina ja siis Merlin sina, et kui palju peab seda müüjat siis korteris ära peitma? No ma ütleks, et võimalikult palju, et sa ei taha ju minna korterit vaatama niimoodi, et sa tunned, et sa oled kellegi nagu teise kodus, sa tahad ette kujutada, et see on sinu kodu. Ehk siis ongi, mis ma enne ka mainisin, et kõik igasugused isiklikud asjad, mis on väga nagu spetsiifilised kellegile, et need võiks panna ilusesti kappi ära, kui on mingisugused perepildid võibolla võiks vahetada mingite neutraalsete asjade vastu, et need on ka sellised asjad, mis et kui sa lähed kellegi korterisse, siis on pitav on ikka natukene nosy olla ja vaadata, mis see piltide peal on. Et see liigutab selle fookuse natukene valesse kohta. Ja oma eelneva maakleri kogemuse pealt on tegelikult see ka hästi hea, kui omanik ise ei seisa nagu kummitusnurgas ja või veel hullem võtta maakleritööd üle ja hakka ise seda korterit siis nii-öelda müüma. Et maakler on ikkagi põhjusega palgatud ja teed professionaalsemalt oma tööd. Absoluutselt.
Merlin, mida sina näed selles? Ja no Liis ütleski kaks kõige olulisemat asja ära, et objektide müüjad tuleks välja saada ja maakler siis peaks ka kokkuleppe enne korteri näitamist müüjatega nagu tegema, et nad sealt ikkagi ära läheksid. Meie tänase nagu see läbiv teema on tegelikult see sama kodu lavastamine selleks, et tõsta nagu väärtust. Liis, milline on sinu kogemus, et kui palju tegelikult see nagu selles mõttes mitte ainult emotsionaalselt väärtust tõstab, aga päriselt omanikule nagu suurema tulu toob? Selles mõttes, et noh, see oleneb objektist väga. Et ma ütleks, et seda väärtust lihtsam on tekitada näiteks üüriobjektidega. Üüriobjektidega sa saad lihtsalt kohe paned sinna 50 eurot, 100 eurot juurde, kui su korter näeb üli hea välja ja see läheb kiiresti. Et ma ütleks, et jah, mu enda kogemuse põhjal ongi siuke 10% tuleb lihtsalt suhteliselt juurde. Mis on tegelikult väga muljetalav nagu summa lihtsalt natuke rohkem detailide tähelepanu. Just, et kui sa võtled siis tegelikult juba aasta lõikes, et kui sa saad põhimõtteliselt aasta lõikes ühe üüri juurde, siis no, mis omanik ütleks sellest ära, eks ole. Müügiga on natukene keerulisem analüüsida, et noh, kui see on üks objekt, ja mis sinna ka ta võiks ilma lavastuseta minna ja mis sinna ka lavastusega, et seal me nagu kindlat summat või protsenti nagu välja ei ütleks, aga see aitab kindlasti sellega, et kui kaua objekt on turul. Et loomulikult, kui sa juba müüd korterit, sa tahad selle ju ikkagi siis võimalikult kiiresti ära müüa, maakleri huvides on see ka kindlasti võimalikult kiiresti ära müüa, et seda, mida rohkem see inimestele nagu silma jääb, mida rohkem nad klikivad kuulutusele, mida rohkem nad kohale tulevad, seda suurem võimalus on, et keegi ostab selle ära. Ehk see kiirendab protsessi. Just. Meilin, tead sa midagi lisada sellele? Kuulan Liisi ja tegelikult jälle kõik on selles mõttes öeldud. Okei. Okay. Tõsi, ma arvan, et üks asi, mida me ei ole puutunud, aga mis korraks rääkisime küll, et oluline on tõesti see, et müügi puhul saaks maakler teha oma müügitööd. Ma arvan, et see, milles me oleme püüdnud ka täna veenda tegelikult võimalik siis müügikliente ja üürikliente on see, et võtta nagu selles mõttes maaklerit tõsiselt, et kui maakler, kes tegutseb professionaalselt, kas mõnes suuremas büroos või Arkora büroos, siis ta tegelikult ikkagi pöörab nendele detailidele rohkem tähelepanu ja üks nendest detailidest on tõesti see, et ta teeb selle lavastuse, vähemalt elementaarse lavastuse ise ja kui on vaja põhjalikumalt, siis ta kaasab juba professionaale teisi ja teine asi on võibolla siis see, mida Liis välja tõi, et kinnisvara maakler peaks saama oma tööd teha, nii et ostjale nagu näidata seda kinnisvara parima külje pealt ja teha siis seda nii, nagu teda on treenitud ja nii, nagu ta on seda õppinud. Liis või Merlin, üks küsimus. Meid ikkagi huvitab see, et nagu kinnisvara väärtust, me rääksime praegu sellised, et lihtsad asjad, mida saab ära teha, puhtusest rääkisime, rääksime seda lavastusest, kus me saame teha sellist nagu natuke iluremonti. Tuleme veel selle juurde tagasi, Liis, et millised erinevad lavastused veel on, et suured lavastused, väiksed lavastused, mööbliga ja mööblita, aga Merlin, küsin, millised on need uued müügitrendid praegu, mis tegelikult aitavad ka nagu kinnisvara väärtust tõsta, et mis selles osas toimub? No see kodulavastus tegelikult ongi see sama trend, mis aitab tõsta ja kui rääkida nüüd kinnisvara büroodest, et siis väga paljud vist ei pakku sellist teenust, et kodulavastuse teenust, kui et põhimõtteliselt meil on lihtsam objekte niiviisi müüja ja Arkovara maaklerid sisuliselt pakuvad seda teenust, et kas siis maakler ise pakub, vaatab oma silmaga objekti üle, et asi oleks näeks hea välja ja kutsub või siis ütleme, et kui temal ei ole seda pädevust, siis Arkovara kinnisvara büro pakub seda teenust läbi siis kellegi spetsialisti. Koostopartnerid täpselt teinud, kui Liis tuleb appi ja aitab selle ära teha, juba neid näited on küll, aga Liis, võibolla korraks veel nii palju, et ma saan aru, et lavastusel on nagu mitu tahku või on nagu minilavastus, aga ma ei tea, võib ju alata sellest, et teed kohvilõhnatuppa, mis on ka minu mõelest lavastus või müüaksegi kohvilõhnalisi küünlaid või saiakese lõhnalisi küünlaid, mis ausalt öeldes ei maitse kuigi hästi. Aga võibolla see on natukene nagu valgustatud nendest asanditest, et on tühikorter lavastus versus tegelikult väikesed korrektuurid.
Ja tegelikult jah, see nagu skaala on üsna suur, mis on nagu võimalik teha. Et üks ongi võib juba alata sellest, et omaniku enda olemas olevate asjadega sättida lihtsalt niimoodi, et oleks võimalikult hea lõptulemus. Siis on võimalik tuua mingisuguseid väiksemaid detaile juurde, et veel rõhutada neid tugevusi. Siis on juba võimalik minna kaugemale, et ongi natukene remontida, värvida seinu, parandada mingisuguseid vigu, mis juba kohe tekitavad jällegi kallima ja kvaliteetsema mulje. Ja siis jah, muidugi olen teinud ka asju kogu viid täitsa suuremaid mööblitükke sisse, et noh, sama, mis selles mõttes uusarenduste näidiskorteritega, et tekitada seda aru saama või ettekujutust natukene paremini, et kuidas seal siis nagu elada oleks ja et kui ongi sellised pooltühjad korterid, kus sa näed, et midagi on nagu puudu, et siis jah, mingisugused mööblitükid on ka täiesti võimalikud. Me oleme siin rääkinud korteritest hästi palju, et sellisest toalavastusest, aga me ei ole rääkinud nagu eramajadele teemast eriti, ja et kõik see, mis jääb nagu majast välja, et ka hoov, näiteks fasaadide puhastamine, et fasaadid võivad olla natuke sopas, et mingid kõnniteed ja kivid võivad olla samblased, et kõik sellised asjad tuleks ka ära teha ja samamoodi garaasid, et garaasides kola laiali ei oleks. Et sellised... Tavaliselt meestel garaasis kola ei ole, need on kõik vajalikud asjad, nad lihtsalt asetsevad parasi kui seal, kus nad asetsevad. Aga ma arvan, Merlin, see on väga hea teema, ka kui me räägime eramute nagu lavastusest nii seest kui ka väljas, siis tegelikult aia kujundus on ju tegelikult samasse kategooriasse kuuluv, mis kui eramuid müüa, siis tegelikult aed ju räägib väga, väga valjusti. Ja, et sa jõuad sinna maja ette juba ja see on see esmamulje, mis seal väljast tuleb, et kui kõik on samblasse ja rohtu kasvanud, siis kohe mõtled, et noh, siit kaupleb 10 000 alla. No, ka meid on. Ma arvan, et see on õigus, jah. Lille potid, lille vanikud kuskil pea ukse ees ja kõik võimalikult rassi lippide parandamised ja sellised asjad, et see kindlasti teeb objekti palju kutsuvamaks ja müüdavamaks. Nüüd ma arvan, me jõuame jälle sinna, et pöörata tähelepanu detailidele on tegelikult see, kus tuleb see suurim kinnisvara väärtuse kasv. Rääkimata sellest, et hiljuti vaatasin just Maidla mõisa taastatmist või seal on loodud mingi keskkond jäi silma ja siis ma panin seal tähele, et seinad olid jätkuvalt värvimata, seda autentsust oli igal pool, aga kõik detailid nagu karjusid, et siin on äge, siin on ilus, siin on kift, mööbel oli ilus, valgustus oli suurepärane ja loomulikult see puhtus, nii et ehk siis ei pea nagu kartma seda autentsust. Lihtsalt lisades detaile loob ta nagu uue emotsiooni ja nii tegelikult kasvab kinnisvara väärtus on üks asi. Aga teine on võimalik lihtsalt huvilise juurde nagu tuua, et inimestel tekib huvi, mis see siis on, taaks ju omalt ilmaga näha. Ja selles mõttes maakleritel on ju väga kasulik ka, kui on huvi, sellepärast, et need võivad olla ju tuleviku müügikliendid või ostukliendid, kes tulevad neile nii et. Absoluutselt, iga liid, iga vihje on ainult teretulnud, see on selge. Okei, meie pool tundi saab jube kiiresti läbi, me oleme võtnud nagu kiiresti lihtsalt tükid sellest, mis on lavastus, kuidas kodu lavastamine aitab tegelikult kinnisvara väärtust tõsta või huvilisi juurde saada. Ja Merlin tõi välja ka, et kui teil on huvi, et kinnisvara maakler heidab pilgu peale, siis loomulikult andke teada, kui teie objekt ei müü millegi pärast, laske professionaalidel hinnata, milles asi võib olla. Vahest on vaja midagi lihtsalt muuta ja ma tean seda, et kui on lihtsalt pildid ei ole head, siis see on üks lihtne asi, tee paremad pildid, aga tegelikult, mis tänasest vestusest ka välja tuli, on see, et see pilt peab päris eluga nagu võimalikult kokku minema. Ma on lihtsalt ühe näite siia lõppu, et mul on poeg müümas autot ja ta tegi autost liiga ilusad pildid, aga ta on, see on tema esimene auto ja selle autol on päris, ta näeb pildi pealt liiga hea välja. Ja kõik, kes kohale tulevad, vaatavad, ütlevad, ja mis ta nüüd tegi, oli see, et ta tegi päris pildid, sest see auto vajab natukene nokitsemist. Ja mis seal salata, huvilisi on rohkem sellepärast, mitte rohkem, huvilisi on vähem, aga need, kes tulevad nagu selgete ootustega. Kinnisvara puhul võib-olla tundub olevat sama printsiip. On viimased mõtted veel siia kodulavastuse juurde ja mis puudutab siis sellist väärtuse tõstmist.
minu poolt see, et maaklerid julgeksid pakkuda oma kliendile välja kõik võimalike lahendusi, et kui nad näevad, et seal on midagi veel peidus, mida ei ole nemad suutnud välja tuua, siis võib julgelt alati minu poole pöörduda. Aitan hea meele. See professionaalne ausus, see on lihtsalt üks ilus asi. Merlin, viimased sõnad ja mõtted sinult. Ja ma tahtsin tegelikult ühe näite tuua. Hakkasime küll lõpetama juba korra, aga et mul naaber müüb oma paarismaja boksi ja hästi konkreetne näide selle kohta, et kuidas ta ise tegi fotod, mõtles, et ta on väga hea fotograaf ja noh, ütleme, et need fotod ei olnud väga head, ütlesin talle, et kuule, et sul on vaja profifotograafi, et loomulikult seda ei võtnud. Ja see objekt on müügis päris pikka aega olnud, kuigi tegelikult noh, mina kui selle valdkonna sees olev inimene, et ma tegelikult näen, et ma olen käinud tema juures, ma tean, et seal on mõningad väga lihtsad nipid, mida nagu muuta, mida teha ümber, et see kindlasti müüks objekt nagu ennast suhteliselt kiiresti ära, et mitte ainult fotod, aga ka siis see, kõik, mis seal sees on, et mingid asjad ära panemini ja et väga lihtsad asjad tegelikult, et kasutage seda võimalust, et kinnisvarabüroo pakub seda võimalust, et kindlasti nagu tuleb öelda, et te tahate ja noh, maaklerid näevad loomulikult ise selle ka ära, et ja büroo kaudu müüte kindlasti siis kiiremini ja õiglasema hinnaga. No selline oli siis sellekordne Arko Akadeemia podcast, kus me rääkisime sellest, et kuidas kinnisvara lavastuse ja väikste detailide kaudu on võimalik kinnisvara väärtust tõsta. Ja mul oli hea meel, et minuga oli sisekujundaja Liis Eisner. Aitäh sulle, Liis. Aitäh. Ja Arko Vara kinnisvarabüroo turundusjuht Merlin Villik. Ilusa päeva teile ja kohtume jälle.